Hi guys, nongno lamsogo ani channel o. Kha khaio norok jotono kaham kwrwng tongbaina hinwi. Nong bagwi kaisa video tubui tongo, challenge video. Toktwi chalaimani khoroknwi bisingo toktwi jono 5000 rwnai so pai norok nai tongdi. Hwnkhe plus tai ani vlog to video bo balokha 5 din hai, abo hai wngkha 5 day hai wngkha video daimiya. Mane kisa busy o tongma bagwi, am bagwi norok support khaidi. Ani channel tai subscribe, like, share khaidi. O video no bo naithokjak kha kai like rwnani ta pokdi. Norok naitong do jotono. Tabuk borok bai khoroknwi bai nuk malai rwnai, ang pore bongno challenge charwmani phunuknai. Sino rok phaijak nongno phunukgwno, sino phaijak hi khoroknwi, ni mung sadi. Ani mung khe Barsa Debbarma. Ma khak tisa phunukha. Ani mung khe Barsa Debbarma, ang tabuk chwng toktwi challenge khai tabuk chana nai tongo, norok nai tongdi. My name is Always Debbarma, I am from Mandai. Borok tabuk oro toktwi, ko toktwi, borok challenge phungnai sobo pai borok khoroknwi bisingo nainai toktwi pasta, sobo swkang chai phunukman, obo norok nukmanai, oboni pore khe nongno chamani pore nai tongdi. Guys, iko borok ready wngkha, achuk laikha, borokno tabuk start ang ready one, two, three hinkai, nok chari do, ha? Ang ready one, two, three, start hinkai norok jana ja khosoi chasir do. Tabuk ready wngkha na le? Ready. Ready, one, two, three, start! Khoroksa already kaisa chabai kha, tei khoroksa chabai kho. Khoroksani tai duita tongkho, korani tai tinta, barsa barsa, kora bo parani nickname se do. Kora phapha doti, sini Always ni tai duita tongsio. Kora doti phachari Always no paina khai. Hingke jodi Always paikha khe bo next video chance manjaknai, bo Misti bai competition wngwi nai. Always ni tei kaisa last tongsio doti. Always pai nai chokha. O video o winner tabuk nugwi mankha already, Always wngna nai tongo. Comment, yeah, comment share khaijak, Always ni paikha. Kora ni paliya, isini ko bini tai koicha tong toktwi. Tai duita. Tai duita bo chabai liya. Kora le abo hanjing tong. Nugwi mankha na sini toktwi challenge sobo paikha, Always paikha, hingke tabuk je paiya, nono phunukgwno bo tangwi pailiya, bo kisa chai maya tangwi swngnaino, nwng tangwi chai maliya? Akai khengwi chai maliya da. Bo toktwi akai thangkha po, bo tinta chakha, tai kainwi ko, tei kainwi chabai liya do. Hingke chwng tabuk painwi bai malaino. Hingke bo kintu next video o bo Misti bai competition tongo, bo o jaga maliya, selection wngwi maliya. Khe next o hwnkhe tabuk o je painai bo chance manjaknai next video norokno. Tabuk phunukjakno sini painai winner bai ko, sini paikha bo Always Debbarma, bo sini toktwi challenge pasta, bo buini se bini se mane wngkha Barsa se swkang chabaikha. Bahai ma tongkha? Mane ang kisa arono ma tongkha, ang uansukmaya paiyano hinwi, but ang chaina kha, but chai mankha ang. Oh. Bo nwng next o manjakho do, next o Misti challenge do, Misti challenge. Bo next video challenge manjakha Misti. Hingke norok comment khaidi, tomo tomo ni norok challenge video tubunai. Manwi cham tomo tomo chai challenge tubunai norok sadi. Ang nongno tubui phunuknai, norok tolo comment khaisa do. Ani video tini bagwi ang swngno jotono hambai. Sari kaham. Tai sari kaham. Dosa norok jotono. Jotono sari kaham, good afternoon. Like, like, like. Like, share, comment. Subscribe.